Ya lah. Ya lah. Kita ulanglah matannya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dasturakum ya ahla darakah wa ya ahla taubah ya batin wa ya nur wa ya ahla ilm. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به في الدارين آمين. ولو أحس الإمام في الركوع أو التشهد الأخير بداخل يقتدي به لم يكره انتظاره في الأظهر إن لم يبالغ فيه ولم يفرق بين الداخلين والله أعلم. Ini kasus masalah imam yang menunggu ada jamaah yang keterlambatan. Lalu jamaah itu masuk di dalam rukuk atau tasyahud akhir. Dan imam menyadari, ahassa itu menyadari. Ehem, ehem, jangan masuk itu. Atau, oh, mintuha nih. Bau timbaku Jawa. Sakalinya, manggah sidin. Nah, mintuha nih masuk. Nah, inya mendengar di dalam rukuk itu, merasa, ini sunat intizar, menunggu. Lawasi rukuk. Supaya apa? Supaya dapat rakaat. Nah, masbuk nang mendapati rakaat terakhir. Atau masuknya dalam tasyahud akhir. Nah, dalam tasyahud akhir masuknya. Nah, Innaka Hamidum Majid, Allahummaghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma, apa? Akhartu wa ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma. Habis sudah tu wa ma, tu wa ma itu, Pak. Doa ngapa lagi mbah tuntung doa tu wa ma, tu wa ma? Guru Karim tu ampun kisah. Ngapa lagi guru ja mun tuntung doa, habis ja doa tu wa ma, tu wa ma tu doa ngapa dibaca? Bingung ai guru doa tu wa ma, napa jar guru? Oh, sakalinya akhartu wa ma asrartu wa ma qaddamtu wa ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma, ada tu wa ma, tu wa ma. Rupanya belajarnya membacanya Latin. Lalu doa tu wa ma. Napa lagi ja mun habis. Nah, sunat intizar. Nah, baca ai doa napakah? Asal jangan doa haul aja. Tapi ai, jangan doa haul aja. Doa apa kata? Rabbana atina sudah jua. Doa selamat sudah jua. Ah, ini mauk nih. Sudah pina balambat-lambat, tinggalakan. Nah, karena kada disunatkan menunggu, lam yukrah intizaruhu fil azhar, kaitnya in lam yubaligh fih. Apabila kada melampau dalam menunggu, macam-macam doa, habis doa-doa tu wa ma, baca doa selamat masih aja, Allah, Allah, was-was nang dihadangi ini sekalinya. Sudah, tinggalkan. Nah, assalamualaikum. Nah, kada makruh nunggunya selama kada bersangatan. Walam yufarriq bidhammir ra, dhammah ra, walam yafruq berarti. Dan kada membedakan bainad dakhilin, kada pilih kasih siapapun nang masuk. Kan? Lantaran kawan kah, duit siadah, bupati kah, guru kah, Nah, karena memanggil pemimpin tu boleh sayyid, guru boleh jua sayyid. Minta tolong pang, Dok, kipas angin, Dok. Datak. Nah, lalu qultu, ujar Imam Nawawi, al-madhhab istihbabuhu intizaruhu bisyurutil madhkurah, wallahu a'lam. Nah, wa aslul khilaf, hal yantadhiruhu aw la? Apakah akar dari perselisihan pendapat itulah, apakah menunggu atau tidak, itu qaulani. Ada dua qaul. Lah, paham aja dah qaul tu. Ahaduhuma, na'am, bisyurutil madhkurah. Yang qaul pertama, ya memang harus disyaratkan dengan syarat-syarat yang telah disebutkan. Ngapa? Pada rukuk atau tasyahud akhir. Jangan membedakan siapa nang masuk ini, pembakal kah, RT kah, camat kah, rakyat jelata kah, bebas. Nah, حكاهما menghikayatkan akan dua qaul itu oleh Imam Syafi'i lah. كما, Imam Nawawi, كما قال في شرح المهذب. Oh, ini كثيرون من الأصحاب, ya kan? Kebanyakan Imam Nawawi dan kawan-kawannya. Nah, في الكراهة, dalam kemakruhan tu نافين بالاستحباب, yang menafikan akan kesunnahan. Nah, jadi kada sunnah jua itu nang pertama lah. وآخرون في الاستحباب نافين الكراهة. Nah, qaul yang kedua, mereka itu menafikan dalam apa, mensunnahkan intizar, lalu menafikan akan makruh. Nah, itu. فمعنى لا ينتظر على الأول يكره. Nah, makna nang kada disunatkan menunggu. Kalau menunggu يكره, makruh. Nah. وعلى الثاني وإن جرينا على القول الثاني، أي قول الثاني nang لا يستحب, kada disunatkan. Berarti makruh. Nah, itu menunggunya. فحصل من هذا الخلاف أقوال. Nah, lalu hasillah daripada ini perselisihan pendapat ada beberapa qaul. يكره pertama, makruh. Nang kedua, يكره يستحب لا يكره ولا يستحب. Yang pertama makruh, yang kedua يستحب disunatkan tapi لا يكره kada dimakruhkan. Nang ketiga لا يستحب. Intah. وهو مراد الرافعي بما رجحه أي يباح كما حكاه الماوردي. وجه الكراهة ما فيه من التطويل المخالف للأمر بالتخفيف. Nah, kenapa dimakruhkan intizar tadi? Itu dalilnya itu karena ada di situ وجه الكراهة فيه من التطويل, lantaran memperlambat sembahyang yang itu berbeda, menyalahi للأمر bagi perintah dalam menjadi imam بالتخفيف, lantaran disuruh imam itu memperpendek. إذا أم أحدكم الصلاة فليخفف. Apabila kalian mengimami akan sembahyang, maka takhfif, ringankan. Ustaz Fauzi tuh, ya. Makanya banyak nang masbuk hari Jumat tuh. Napang tuh? Bedagang ha. 3 menit selesai khutbah, ya lah, selesai. Baru paling 7 menit sok beritaan lah. Tuntung lawan imam-imam sembahyang Jumatnya. Bapanjang-panjang di sini sama amplopnya. Kadang mengarang 2-3 jam misalnya malam mengonsep khutbah, disampaikan untuk 10 menit, rugi lah. Nah. Lihat ya aku khutbah, imbah mukaddimahnya aku baca, apa lagi sisanya? Wes. ووجه الاستحباب. Nah, kalau disunnahkan mang intizar malawasakan rukuk, malawasakan tasyahud akhir nih, karena ada jamaah nang datang, disunatkan berarti bertentangan dengan disuruh memendekkan sembahyang. Malah kenapa ini disunnahkan? Nah, dalilnya wajahnya, wajah itu dalil. الإعانة yaitu menolong على إدراك الركعة في المسألة الأولى والجماعة في الثانية. Supaya dapat ia itu si makmum nang masuk itu dapat kita ini menolong atas makmum itu supaya dapat rakaat di mana dalam kasus yang pertama ketika rukuk dapat rakaat lamat. Hah? Kan syarat orang nang dapat rakaat nang masbuk itu, nya kan masbuk itu ada dua. Ada nang masbuk dapat rakaat, ada nang kada. Ya kan? Nang ditanggung imam maksudnya dapat rakaat. Syaratnya itu ketika makmum nang masbuk nih Allahu Akbar takbiratul ihram, memperdapati Allahu Akbar ihram, kemudian Allahu Akbar turun rukuk. Nah, saat turun rukuk itu memperdapati imam masih dalam posisi rukuk lah. Dalam rukuk masih. Sempat tumakninah, subhanallah. سمع الله لمن حمده. فقد أدرك ركعة. Dapat satu rakaat, satu rakaat. Nah, tapi kalau Allahu Akbar, Allahu Akbar, turun, begitu turun rukuk, imam naik, سمع الله لمن حمده, kada dapat serakaat. Karena kada sawat rukuk bersama imam dengan bersama imam itu serta tumakninah. Syaratnya bertumakninah mendapati rukuk itu. Nah, lalu dilewaskan rukuk supaya kita menolong makmum nang masuk itu sempat dapat rakaat. Nah, dalilnya apa? Dalilnya itu واستعينوا وتعاونوا على البر والتقوى. Tolong menolonglah oleh kalian dalam berbuat baik dan berbuat Sudahlah. Dah. Nah, والثاني أي والجماعة أي الإعانة على إدراك الجماعة في الثانية. Nang dalam tasyahud tadi, sunat malawasi, baya baca doa tuama-tuama tadi, supaya ia sawat dapat jamaah walaupun kada dapat rakaat. Sama 27 derajat lawan orang nang mulai takbir ihram, beda. Beda kan ya? Walaupun tahiyat tuhnya duduk, Allahu Akbar, duduk, tahiyat, umpat tahiyat. Assalam, imam, assalamualaikum warahmatullah. Makanya memperbaiki rakaat, maka lepas kemakruhan nang sembahyang surangan itu aja. Pahala jamaahnya sedikit, sekedar ia umpat takbiratul ihram, itu aja. Lah. Makanya kan kalau orang imam tuh sudah parak salam, makmum nang datang di belakang ini disunatkan inya menunggu jamaah baasa. Apabila diharapkan masih ada jamaah nang datang. Kalau di pinggir jalan tuh bisa, Imai. Masih ada kan orang nang datang-datang. Ada begana sekali, hadangi orang. Bila ada bawai bejamaah. Indah aja aku udah bisa, pian di belakang aja tuh. Aja. Atau gatuk orang. Nah, jadi jangan nah, gimana deh. Aku udah bisa aja. Supian tak. Habis. ووجه الإباحة الرجوع إلى أصل لتساقط الدليلين بتعارضهما ودفع التعارض بأن المراد من التخفيف عدم المشقة والانتظار مكروه لا يشق على المأمومين. Nah, lihat. ووجه الإباحة, dan dalil kebolehan, الرجوع, kembali, إلى الأصل, kepada asal. Asal sembahyang tadi kan. Apa? لتساقط الدليلين, itu menuntut saling menggugurkan dua dalil. Coba. Kan hukumnya tadi ada makruh, ada sunat intizar, ya kan? Nah, lalu ada lagi dalil nang ketiga itu ibahah, boleh menunggu, sunat kada, makruh kada. Ngini menyanyala nih, mahala-hala ka bahasa kita. Nah, ini urang kada handak berisiko. Aku ingat Guru Yuni dulu lah. Ditanya, apa hukumnya? Ngapa semalam tu lah walimatul arus, menghadiri arus. Jadinya ibahah ya, selesai. Karena الأصل في الأشياء الإباحة. Ya, tergantung apabila cukup syarat, maka hukumnya wajib. Apabila kada ada syarat, syaratnya ada mungkarat situ, ya kan? Ada mungkarat. Ada mungkarat atau ngapa kita bisa termasuk kepada mungkarat tu, umpat kita. Kalau kita termasuk, hukumnya makruh. Nah, kalaunya kita umpat mungkarat di situ, maka hukumnya haram. Ya, ibahah. Nah, ini kada berisiko jawaban. Nah, jadi dalam kasus mubah menunggu jamaah itu boleh. Di mana? الرجوع, karena kita memandang إلى الأصل, kepada dalil. Apa dalilnya kan? Nah, mana? لتساقط الدليلين, karena tuh saling tasakut. Menggugurkan, saling menggugurkan dua argumentasi orang. Yang pertama berargumentasi yang memadahakan sunat intizar, menunggu jamaah. Sunat. Karena dalilnya apa? Karena isti'anah, menolong orang supaya dapat rakaat atau dapat jamaah. Dalilnya kan ya tadi, وتعاونوا على البر والتقوى. Tapi itu digugurkan oleh dalil nang kada mensunatkan, nang mengatakan makruh. Nang mengatakan makruh. Apa makruhnya? Makruhnya tadi lantaran menyalahi asal daripada imam nang disuruh dengan mukhalif. Nang apa tadi? Bitakhfif, ya kada? Kan إذا أم أحدكم الصلاة فليخفف. Nah, apabila memadahakan makruh intizar, makruh menunggu jamaah itu mempalawasi sembahyang, kita hukumkan makruh, maka kita menafikan, membantah orang nang memadahakan mensunatkan intizar. Karena dalil kita aja tadi, argumentasi kita tadi mengalahkan, menggugurkan dalil intizar. Kalau kita umpat sunat intizar, nang تعاونوا على البر والتقوى, pasti kita secara kada langsung membantahi dalil nang mensunatkan, apa, memakruhkan intizar. Ini لتعارضهما, karena dua dalil itu berkontradiksi, berlawanan. Bes. ودفع التعارض, dan menolak ta'arud. بأن المراد بالتخفيف. Nah, detek. Deteklah. Nah, lalu وجه الإباحة الرجوع إلى الأصل. Jadi sini وجه الإباحة tadi الرجوع, nang kedua ووجه الإباحة at-ta'arud, yaitu berlawanan di situ, bi annal murad at-takhfif adamul masyaqqah, bi annal murad bil intizar al-madhkur la yasyuqqu alal ma'mumin. Simpel. Tafsil hukumnya gini ya. Sok bijak nih. Kisah bijaksana. Apabila kada masyakkat lah, kada masyakkat nih atas makmum, ya kan? Kita menunggu malawasi sembahyang rukuk kita, malawasi tahiyat akhir kita, makmumnya kada musyakkat, maka sunat intizar. Nah, ini nggak termasuk kasusnya ini kena imam mahsurin nang bi annahumul radun bit tatwil. Makmumnya ridha, imamnya itu tatwil, malawaskan sembahyang. Itu. Wal intizar ay annal murad bil intizar al madhkur la yasyuqqul ma'mumin, kada masyakkat atas makmum. Bil murad min takhfif nang balakas, balakas. Nah, balakas tadi. Balakas tadi itu adamul masyakkat, kada musyakkat makmumnya. Nah. Nah, wa haitsu intafa syartun min syurutil madhkurah. Apa itu? Yujzamu bi karahatil intizar. Nah, ketika mana ternapi syarat-syarat nang disebutkan. Sudah disebutkan. Nah, Pak, seperti kada di dalam rukuk akhir atau tasyahud akhir. Atau seperti iya malawas-lawaskan bacaan malabihi tuama-tuama, atau makmumnya belalakon was-was. Ya jua tah. Nah, apabila sudah kayak itu kasusnya, itu haitsu intafa, ya yujzam, maka dipastikan. Nah, dipastikan bi karahatil intizar, makruh jua menunggu ala tariqil awal, atas tarikat nang pertama. Bi adam istihbabihi ay ibahatihi ala tsani, tapi boleh saja menurut kaul nang kedua lah. Nah, itu. Tetek. Wala yantaziru fi ghairihi ma ghairi rukuk wa tasyahud akhir min al-qiyam wa ghairihi jazman ay yujzam bi karahati li adam ibahah ilaih. Dan kada disunatkan si imam menunggu jamaah kalau dalam selain rukuk dan selain tasyahud akhir. Umpama di rakaat pertama, kedua, dan ketiga, atau dalam keadaan berdiri di rakaat terakhir, itu makruh kita menunggu lah. Itu yujzam bila khilafin, tanpa khilaf. Karena ketiadaan hajat ilaih, kada perlu kita itu. Karena nya handak umpat baja itu masih kawa haja di rakaat terakhir kena. Ketika rukuk atau tasyahud akhir. Tapi waqila, satu qil mengatakan yaqtadil khilaf fihi li ifrad bi karahatil jamaah, bi apa tuh? Nah, birakah kah? Tatinggal ada jelas lah, li ifadati barkah kah? Yattaridul khilaf, ini mendatang khilaf ni fih jisrin pada itu intizar. Kenapa? Li ifadati barkatil jamaah, karena memberi faidah barakah dalam berjamaah. Tetek, habislah. Jadi kini aja sudah, ikam apabila makmumnya pina belalakon, ikam asa kalawasan, tinggalakan, karena ya. Bila makmumnya dadas-dadas saja jua, dan ikam asa kada keberatan menunggu, kada masyakkat nih, ya sudah, intizar aja lah. Tetek. Wa yusannu lil musalli salatan minal khamsi wahdah. Sunatkan bagi orang nang sembahyang sendirian dari sembahyang lima waktu. Atau wakada seperti ini sendirian al jamaah, wa yusannu musalli wahdah wakada jamaatan. Seperti ini menunjukkan khilaf imam. Kalau sembahyang saurangan tuh kada ada terjadi khilaf. Tetap sunnah fil asah, menurut qaul asah, dalam berjamaah nih, menurut qaul asah. Berarti khilaful asah apa? Kada disunatkan kalau berjamaah. Nah, makanya berbuat fil asah gini. Jadi kita ulang inilah. Wa yusannu, disunatkan, kita tinggal lo kaji jamaah tuh lah. Disunatkan bagi orang yang sembahyang, sembahyang lima waktu, nyatakan, sembahyang lima waktu. Lah, berarti sembahyang rawatib kada usah, lah, tarawih kada usah, witir kada usah. Nah, ini lima waktu aja nih. Wahdah, yang sembahyangnya sendirian, disunatkan, mana naibul fa'il yusannu? I'adatuha, mengulang itu sembahyang, jamaatan, bajamaah, yudrikuha, untuk ia, yang ia perdapati itu jamaah fil waqti, selama masih dalam waktu. Nah, jadi kan di dalam kitab I'anatut Talibin itu, Disunatkan mengulang sembahyang lima waktu itu syaratnya pertama berjamaah. Yang kedua di waktu itu, kada keluar waktu, maksudnya bukan qadaan. Nah, jadi sunat mengulang. Nah, sunat mengulang. Ahmad semalam yang juhur ke, Mat. Nah, aku sembahyang sorangan. Eh, Mat, kawani. Sunat di ikam, Mat, mengawani itu. Nah. Usalli fardhu zuhri. Apa? Sunatan kah, Mat? Tetap ai fardun deh. Nya waqa'at naflan, otomatis jadi sunat. Karena dalam sembahyang fardu itu hukumnya ta'arudnya itu wajib lah. Waqa'at naflan, sembahyangnya tetap wajib, tetap wajib. Cuman keadaan ikam, ehwal ikam mengulangnya itu nanang sunat lah. Jangan ya aku sunat aja lah. Usalli sunat al zuhri. Kada mau lah. Udah jual aja. Mengulangnya itu nah wajib. Eh, sunat mengulang itu. Nah, wa kadza, seperti ini jua jama'atan, kalaunya sudah sembahyang berjamaah, sunat jua mengulang sembahyangnya. Tapi alal asah, khilaf lagi nih. Menurut kaul nang paling sahih. Habis. Qala sallallahu alaihi wasallam, berkata Nabi Muhammad, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba'da salatihi as-subh, setelah sembahyang beliau akan subuh, li rajulain, bagi dua orang laki-laki. Lam yusalliya ma'ah, nang dua orang laki-laki tadi belum sembahyang berjamaah bersama Nabi. Wa qala, "Shallaina fi rihalina ya Rasulullah." Kami sudah sembahyang, wahai Rasulullah, di kendaraan kami. Nah, napa ujar Nabi? "Fa idza shallaituma," apabila kalian sudah kalian sembahyang, "fi rihalikuma," di kendaraan kalian, "summa ataituma," kemudian kalian mendatangi masjid jamaah, summa ataituma, kemudian mendatangi oleh kalian lah, masjid jama'atin, ada masjid nang diadakan jamaah, fasalliyaha, maka sembahyanglah oleh kalian akan berdua itu akan berjamaah, ma'ahum, bersama itu jamaah. Jadi, fa innaha lakuma nafilatun, karena keduanya itu, karena itu jamaah bagi kalian itu sunat. Rawahu Abu Daud wa ghairuh, wa sahhahu At-Tirmidzi, dan mensahihkan oleh Imam Tirmidzi bil infirad wal jamaah. Bagi orang nang sudah sembahyang berjamaah atau sembahyang kala sendirian. Nah, jadi kita sunat mengulang sembahyang. Tetek. Wa muqabilul asah. Nah, ini muqabil asah di atas tadi kan ada kadza jama'atan fil asahi. Lintah. Nah, jadi muqabilnya wa muqabil asah yaqsiruhu alal infirad. Ditaksir, dibatasi, dikerucutkan itu mengulang sembahyang itu bagi orang nang sembahyang soranganan. Kada berjamaah. Nah, berarti khilaful asah, kada sunat mengulang sembahyang itu bagi orang nang sudah berjamaah. Tetek. Nazaran ila annal musalli fi jama'atin qad hasala fadilatuha. Alasan kada sunatnya itu apa? Karena sidin memandang, menganalisa kepada bahwasanya orang yang sudah sembahyang dalam berjamaah itu sudah dapat fadilat jamaahnya, sudah dapat. Kan? Ya lah, fala tutlabu minhul i'adah. Kada dituntut dari seseorang yang sudah sembahyang berjamaah itu akan mengulang. Sudah. Nah, ini nih. Ini bahas orang. Wa jawabuhu. Nah, dijawab sidin. Jawabannya apa? Man'u dzalik, ditegahkan demikian itu, sawan al asah, istawatil jama'atani am zadis tsaniyah bi fadilatin. Nah, ya kan? Sama ada menurut pendapat asah itu istawatil jama'atani, sama dua jamaahnya. Jamaah nang pertama si Gani imamnya, nang kedua ngitu pulang. Gini ai. Ya kan, biasaan kita aja mengulang ya. Nah, am zadatis tsaniyah, atau bertambah nang kedua, bertambah di belakang. Tadinya berduaan aja. Soalnya datang Abbas, datang Utuh Udin. Nah, mana Udin? Ada lah. Bi fadilatin. Nah, zadatis tsaniyah bi fadilatin, menambah dengan fadilat pulang, banyak jamaahnya. Nah, sama ada jamaah atau bertambah jamaah. Kan kaya ini lah, sembahyang nang jamaahnya lebih banyak itu lebih afdal semalam ketimbang jamaah yang sedikit. Nah, lalu kita tuh terwaham, tersangka orang nang sudah sembahyang berjamaah disunatkan mengulang lagi berjamaah menurut kaul asah, seolah-olah tak mengira karena jamaah nang kedua ini lebih banyak jamaahnya sehingga disunahkan, padahal kada, biar sama hang itu jua orangnya. Nah, paham? Itu. Titik. Wal ibarah tasduqu bima idza kana aula afdal min tsaniyah. Titik. Wa sayati ma ya'khudhu min asbab fi dzalik. Wa farduhu ay fi suratain. Al aula fil jadid lima sabal hadis. Wa fil qadim ihdahuma. Situ gin lah. Situ gin lah. Wa farduhu al ula fil surat. Al aula fil jadid itu. Yudrikuha. Habis lah. Situ gin lah. Wallahu a'lam bishawab. Nah, 10 menit lagi lah. Al-Fatihah.